Cak tïŋ Bor cien, baai cien Bor. Nyin wai kä tënë, yen ke nyin jël baai. Yen ka näk kɔc tɔ̈ në Lek Yaar, yen ka näk kɔc tɔ̈ në ɣɔn wën lëu line areas kedhie. Yen ë röt thii Gök, acï röt thii aŋueny, ku thii aa exhausted. Ye ka cïn kë ber ke lëu, ku amec cï arëët dït. Yen acï röt thii piäät bïk them, man ë jat döŋ aye të yen nïm kɔ̈u thïn. Cïn kë ber lëu, kënë ka cïn pïu, cïn ke town, cïn ke pïu. Pïu abaai dɔm, bï gɔl në cïïr nɔm agut en na ɣet cï lam. Kënë cïn ë riɛɛr arëët dït, man tïŋ wek ke amïth ka jal bɔ̈. Röt thii aa jäl acïn raan bï bɛ bï tana. Kënë en ke kërac. Piny nɔm en ke cïn wek tïŋ kɔc amam cäärec. Kë loi ka liu. Baai bɛ̈n ë Bor man cïn wek tïŋ. Biau nyin. Kɔc ka mam cäär nɔm. Ke ciɛth käŋ ma cï maai. Raan ëbɛ̈n në la wëër ë cäär nɔm. Raan ëbɛ̈n atɔ̈ ke nap käŋ ke jiël. Kënë ala Mangala, kënë ala Goliath. Kɔc kɔ̈k aber bɛ lɔ ke lɔ an thöny. Cakë tïŋ. Yen pïu yen ke pek thïn kɔc, ke mɛm kɔc ëkën. Ë cäär ë cï kën ben wek ë nyin. Cïn kë tɔ̈ ke ye kë piɛth tënɔŋ kɔc. Kɔc amam cï man cïn wek ë tïŋ. Kek pïu kɔc. Në këde rɛɛc, cïn wɛ̈ɛ̈r, cïn raan bɛ rɔt lëu, acïn piɔ̈u, acïn ke la nhial arëët, kɔc aa ja cath cäärec, abot ka yen kɔc geer. Kɔc niɔp ëbɛ̈n, acath ke lɔ ɣɔn wën, kën ke lɔ kuɔny thïn. Ku kërac arëët kɔc juëc, ake nïm ja kuɔ̈r wath thok, kek aa rɛ̈ɛ̈r, acïn kë ler kek can bot aa yeke tɛ̈ɛ̈r, aa kɔc riɛl kek aa bot jɔt. Kɔc niɔp acïn riɛlden wën yen ke yïr, ku ke kë lɔ në bot tëë, ku ke kë lɔ ɣɔn ler ke thïn. Kɔc ke acä ke tïŋ, cäärec ke mɛm kɔc thïn ya. Ku kɔckë aa kɔc ke tit ke lɔ bïk tem ɣɔn ɣɛth. Acïn tëde yen kɔc bɛ cath thïn, na them raan bï cath ke kuëër ajɔt kɔc cï man jɔt, jɔt ë riɛɛc cï man cïn wek ke tïŋ. Cakë tïŋ, riɛth aa yeke jɔt. Pïïr ë riɛth. Man cïn wek tïŋ ariɔp man yen ya mara kɔn alatden ke tɔ̈ piäu, ya cï piäu cï gɔl piny. Cäär ke kën ëbɛ̈n, town kë cak tïŋ cï a flooded ëbɛ̈n. Cïn të thiin ɣɔ̈ɔ̈r. Cï döŋ ë thuk calic, wäär cïn tujiɛ cïn ke miit yic. Piäu, cïn ka. Cäär acï ke kɔc. Ayen wɔ ka jäl Bor town man, wɔ la cieŋ dïïr. Town ke jiël wɔ thïn, në ke Bor Park kënë. So, cakë tïŋ how cïn area cïn a flooded. everywhere. Kɔc ka ke cä tïŋ ala tëëk dukɛn thook. Can en ke dur ca la maath can cäric. Cäric aya baar. So now, wa tek ke wɔ jɔl a ceŋ dïïr. Sorry, jäl ke riäi nɔm. So, wa jäl a luŋ a ceŋ dïïr. Ba dhuɔ̈n nhial ë. Lɔ tër karaba kɔ̈u. So, yen ke lɔn cïn baai Bor kënë wek kɔc kuɔ. So, wɔ tɔ̈ Marɔ̈r. Yen ke hila dhie cɔl Naivasha kënë. Cak tïŋ ɣööt kedhie, lɔn cïn ke lɔ piny. Ɣööt kedhie acï kuëër ke thou. Cak tïŋ bɛ̈ɛ̈i ke descended. Yen ke station de karaba kënë. Ya, Old Kampala Street on there. So, wɔ cï ja bɛ̈n wɔ, cï bɛ̈n man wɔ, cä tïŋ ë baar acïn bär liu. Cäk tïŋ ë no mainland, ë deserted. Ke kanitha Marɔ̈r ke cï pïl kɔ̈u. Ke kanitha Marɔ̈r kënë. Cäk tïŋ. Ɣööny kanitha cï dɛny piny, ku kanitha ke cäk tïŋ cï pïl kɔ̈u. Cäk tïŋ kɔc diäŋ ke cï ke piɔ̈ɔ̈th riit. Piɔ̈ɔ̈th riit bïk yöŋ ke rɛ̈ɛ̈r, kek aa cäk tïŋ acï ke jäl dhuɔl wei. Cäk tïŋ mean of transport here ë macoma. Wek tɔ̈ piäu, yöŋ loi piäu yic. So, ba ja tïŋ kɔckuɔ, tiɛŋ kanitha ke ënë. Kanitha cï döŋ. Ɣöt ke cäk tïŋ, ë ɣöt acï dɛny piny, pany ë wïk. Pany ë wïk. Cäk tïŋ. Kɔckuɔ baai riääk, cïn baai. Ë la cäŋ dït cäk tïŋ. Bɛ̈ɛ̈i acï ke shut down. Yï lel ma? Yï lel de? Ya, lel ya kɔc thur, ke duɔ̈n cak pïu dɔm nyïn, yeŋ luɔi ke yen. Pïu bï ke dɔm nyïn ade. Bï ke cie kɔc bäk bï cï man cï wo pïu yic aye, këde. Yen ka them gu man. Them gu. Cak tïŋ ɣöt Ayuik. Pany ëbɛ̈n aye dɛny piny cï man cïn wek e tïŋ. Cak tïŋ ɣöt ke cï la rup piny. Tiɛŋ lë bol piu, të pek piu ɣöt. Yen ke ɣony Royal Junior kën, ba lɔŋ Acäŋ Dïr. Bɛ̈i tɔ̈ Royal kɔ̈k ke cak tïŋ ala piu apany ayïk wuɔ̈r nyin. So tough situation. Wai ke ɣöt apiɛth kɔc kua. Cak tïŋ. Yen ke ɣön bäär kënë, nɔŋ të thiin teet tɔ̈. Bäk tïŋ ɣöc en ke kënë. Bäk nɔm duɔth thöŋ ke piu. Ya wek ka baai riääk. Nɔŋ thar ca nyääŋ wei. Nɛŋ dɔ̈ŋ. Au jal a bɛ̈n këtï. So yen ke cäär yic ke yak tïŋ cï abaar. So yen ke cäär yic kënë. Abaar. So, ëlä Acäŋ Dïr acï lui turn to be a lake. Ajël we kuc bï ya cɔl lek, acieŋ dïïr ka bï ya cɔl lek ŋö? Ɣöt ka ca tïŋ ëbɛ̈n, ɣöt ëbɛ̈n ë lui samach, ala riäp piny. Ɣöt ëbɛ̈n acïn ɣön bï tɔ̈. Cakë tïŋ bɛ̈ɛ̈i kedhie, ke paan piɛth raan yakë tïŋ alɔŋ yakë ya kɔɔr cï röt toc. Röt ka lɔ ke nɔm jat döŋ të thïn tët. Lɔŋ tök ë cɔl atip kï wei. Tiɛŋ ke da ɣön piɛth raan. Paan piɛth raan ë jiël looi. Ke piac ɣön de deer ŋot aŋot ɣer. Cakë tïŋ, ë la tip. Ca tïŋ lon thiɔ̈k, thiɔ̈k piny kënë ɣöt nɔm. Yen kɔkua. This one is terrible situation. Adiɛɛr ka jat döŋ. Oh, wow. Aya wɛɛu ka jɔl ba ciɛŋ. Cak tïŋ kɔc ka ka jɔl akɔl, akɔl bom. Cak piny kueer ke jat ciu. Röt ka ka tök piny. Ɣön pany ëbɛ̈n. Cïn ɣön cï puɔ̈l. Cak tïŋ ɣöt ke tök piny. Yen ke ɣööc nɔm ke tɔ̈ adït tɛ̈n cï liŋ. Tɛk lɛn diɛr piɔ̈u ni. Wan. Tïŋ dït. So, ca tïŋ. Kek në ɣöt acï guɔ piny. So, ɣɔn ke cien kɔc ke acom tiim kaka. Baai cï döŋ ke no man land. So, tim aya tɔ jäl. Cï piu ënɔ. Cak tïŋ ë la bɛ̈n. Ë la bɛ̈n acï ya bar. Ka yek bï diëëi macoma ya. Na pɛc ka yek diëëi ben kek rɔ luui ama ka jiɛl kek. Ëtha kɔc ŋic lɔ ɣɔn ɣer. Ma kɔc lɔ guɔl yar ama Mangala. Paan abun Athiöŋ Nyaŋ kën. Ku ëla thöny arëët. Ɣɔn abun Athiöŋ Nyaŋ kë cak tïŋ. No. Ŋke ëla cie Bor kënë Madiŋ. Yen ke cak tïŋ. Kɔc aa kat riäi. Cak tïŋ ka malaya tɔ̈ ɣöt tï bɛth ka ja thɔɔr piu nïïm. Ba nyic ë cäär nɔm yen wɔ cath thïn. Kë rɔt looi cï baar yak tïŋ, wɔ rɔt looi ka tɔ̈ ciëër ë cäär nɔm. Wëi la ke cak tïŋ ke cie Bor cï tɔr. Okay, I got it. Wɔ ja bɛ̈n highway. Highway de Bor Town. De Akon Ayol. La Marɔ̈ɔ̈r. Wɔ jɔ la yï bei, ke wɔ la bɛ̈n bei Acäŋ Dïr. Teku Marɔ̈ɔ̈r. Ku bɛ̈i diaŋ ke Malɔu. Ku man wɔ jɔ la Akon Ayol, cän bä ke tïŋ lɔn cïn kɔc affected cäär, cïn ke të pek ken kɔc thïn. So, this is how I'm cut. Highway nɔm kënë. So, wɔ tɔ̈ man ë Redeem. So, en ke highway nɔm kënë. Dhil town la Akon Ayol. Can bäk nyic how this flood ke cï luɔi kɔc has actually affected thousands of Congratulations. Tutapita hapa. Nke dhël ke dakana. La block 2. Cak tïŋ, au, asa. Ŋe cak tïŋ, ila ke kënë. Ila laŋ bäär kënë. Oh, this one is good. Ila laŋ bäär ke cak tïŋ. As population. Kɔc aa jäl. Ke laŋ bäär si. Anyic area da kuna yo. Jan Healthcare Center. Waliu, acïn kë ber aliu abor ka jɔ. Yen area kuna yol kënë kɔkɔ. So, ë block 1 kënë. Can sign in ke laŋ, sign in ke block 1. So, taman few meters to Akonayol Center. Let it talk you thïn. Raan ëbɛ̈n ajël, jël miööt. So, kɔc kakë, kɔc cï baai deserted. Akonayol kë cïn wek kɔc tïŋ. So, cakë tïŋ. Cakë tïŋ të pek ke kɔc kɔ̈kua. Situation is so terrible. Ningili kë cïn wa bɛ̈n thïn. Cakë tïŋ lon mu raan thii mu en röt mïth. Mïth ku jɔl a pɛ̈c acï ke tääu macäma yic. Ku acï jam aa ye piɔ̈u ku ajɔl cath. Cakë tïŋ lon thel en. Ya. So, cakë tïŋ. Akɔc jäl ke lɔ block 2 alɔ të dur ɣɛɛr. Ke Ningil kënë, ë kam ë Ningil ke block 1. Yen ke area Ningil ke yak tïŋ cï Bor ala. Acïn të thiin lääu. Baai kek rɛ̈ɛ̈r ke tɔ̈ piäu ëbɛ̈n. Ningil kë cïn wek rau dit tïŋ ke jɔ jɔt. Kanitha ke ke tïŋ. Gor ke cak tïŋ. No single. Home Chang. Ningile gai ke cï ya barda. Ee, ke waŋ ya. Ba cɔl yen riɛth tum kar bɛth cier cier bɛth. Riɛŋ awä riɛŋ in 1960 something. Ye piny ënë. So, jal ke wä tïŋ aka. Lula. Lula wä wä ko dele ikan. Ke tïŋ, how cïn kɔc affected. War bɛth ë ɣöt tëë. Ɛn Ningil kë cï bɛ gaac ya bar. So, cä tïŋ. Ke la Ningil kën. Tɛŋ piu të pek ke kɔc. Kɔl abɛ̈n yï block one kaka. Person happy ë ku dhuruk ke cak tïŋ. Ku baai bɛ̈n deserted. Wok acï bï tuɔl highway de lek ya kɔ̈u, ke Garden Resort këtï. kanitha ë Panjak. Ye maktab RRC Bor County kënë. Nïŋkï. Yöŋ tɔ̈ riɛnduɔ̈n yic. So, cäär nɔm kënë. So, Garden Resort kënë, kënë White Nile Road ke ciɛth wɔ thïn. Wa situation. Tɔ̈ kɔc thïn. So, White Nile kënë. Tën piu thïn kɔc. So, yï pan akïm rak, cïn wo yuik. Pan akïm rak clinic kek cak tïŋ. Kamera tɔ̈ wën. Wek ca riɛk rin ka kɔɔr kamera ka dun juɔth piny piu aba jɔt. Aŋa cath kï. Kamera kï bä bɛ̈i thïn ëmbë. No, wën wuɔr. La da cï ber jiëŋ ëbën. So, yen ke ŋadë kën, ai pan jak cak tïŋ. Ai, ka tɔ̈, ku cïn nya, ya na ni ter ŋuan ka yï. Duɔn kɔɔr looi nɔn cï. So kënë yen ke të dhie cɔl Ruɔc Mac. Ruɔnyë, ruɔnyë. Ruɔnyë. En ke Ruɔc Mac kënë. So, kɔc ka kɔc tɔ̈ Ruɔc Mac. Ruɔnyë bï a cɔl dït. Bï a cɔl Ruɔc Mac. En ke Ruɔc Mac kënë. So, car yï Nïŋgil kënë ai pan jak ciɛth wɔ thïn. So, kɔc aa cath Ruɔc Mac. So, Nïŋgil kë cak tïŋ cï deserted. Ya, pan jak kënë. Akuma, yɔŋö? Bär thïn ëmënë? Oh, okay. So, kënë yen ke Bor Municipality, ke ke lui gëëth ëthok tï, loi thiëk. Kënë kaam de ya pan jak, jak. Wën aca thiëc, kɔc ke lëk ke tëë wëri. Akon Ayol. Akon Ayol, ku jɔk la dhuɔl. Yeah. So, en ke kanisa ai pan jak, ka kuɔ en Saint Stephen ya. Wɛ̈ɛ̈tkë? Wër ka ka cï yï kanitha thok. Kanitha go, ë cɔl wun kanitha. Yen cäär ë lui tän ke swimming pool nɔŋ mïth. So yen ke Saint Joseph. Ai pan jak kënë. Yen ë bar cïn bar liu. Ɣöt ka cä ke tïŋ. Some centimeters abac ku bï pïu bï ke buɔc nïm piny. So, cä rɔt jal lɔ ye swimming pool nɔŋ mïth. Cak tïŋ të pek piɔ̈u ɣööt. Ë la lek ya kënë. Yeah. Yen wɔ tɔ̈ ai pan jak wɔ kɔɔr ku ja tem cär kɔ̈u lɔ macuɔɔr. Yen ku dhël acï apai. Thiëëk yic. Cak tïŋ de bɔ̈ pek piu nɔŋ juɔc. Wɔ ja jäl ai pan jak, wɔ jɔ tem lek yak. Tiɛŋkë ɣööc të pek ke, të pek piu. Ya, ma mɛn ke cï lɔ piny lɔ ke lɔ cuny. Wɛ̈t kë nɔŋ kë tem cär ke wënë. Nɔŋ tɔɔr bï lɔ cär. Cak tïŋ. Paan, paan töŋ kɔn tɔ̈ ke piɛth. Baai ëbɛ̈n acï tɔr. Acie car abac, ë dhil a car kɔ̈u. Yöku ba kan ago. Ë dhïrïp cï ɣɔr cï cïn diël alɔ car kɔ̈u. Ca tïŋ lebo. Cär ye nɔm cï nɔm piu cär. Cär. Ë piau nyin. Riɛŋ dhiɛ thɔɔr piu ni. Cakë tïŋ ë lek yak tɔ̈ wɔ thïn. Ënë, ye tïŋ ënë. Ë bath yen ke survivor, në lek yak cïman wën tɔ̈ në English yen ë survivor. Bath ë rɔt ja tääu këde nɔm. Rɔt ja tääu ma cïman nɔm athɔɔr. Cak tïŋ bɛ̈ɛ̈i ka cï ke juëër. Ye lueel, cak piŋ wën awek kï rïïr wek kan ŋö? Ala cï ke ke piny kan ŋö? Ken dït, ë? Ke tɔ ariɛɛr kɔ̈u dït. Ya, cï ke ke yen. Tïŋ kë level of damage. Level of damage dhiat tënë. Lek ya kënë. En ke kënë, riɛc ëbɛ̈n ë rony. Tëde yen security guard ka tɛ̈c ka. Wɔ jël bɛ̈n bei lek yak. Ee këde ke rɔt woi wën de ma nyi wën ŋadï wën. Ee ka löm riɛn baŋ cï ku löm ke riɛn baŋ. Lek yak. Ye bei lek yak wɔ jël, wɔ jël Macuɔɔr. Kueer ë jɔt kɔc tëtï. Ke junction Macuɔɔr kënë. Rac, rac yen lok nhial, lok wël. Acäk lok kueer ë röt. Ke junction Macuɔɔr kënë. Acuk aciir. So, ai pan jakin Medan Huria. Ke na ca tïŋ adiɛɛr acä ke buɔɔc nïm piny. Ku tïŋ kënë, ka bul, bul ya lɔ. Medan riak cï gaac kën, lɔ ke ya bar Makɔl. Ama ye mɛrkër. Yen ke maktam kɔ̈k, fire brigade. Saint Stephen ka, kanitha de ai ban jak. Can Saint Joseph ke kɔn wɔ tek nhial. Kanitha de ke nen ke Saint Stephen. Tɔ medan riak. Ke tïŋ yen ke cï wuɔɔk tïŋ. Yen ke cäär kënë cäär jäl medan riak ke lɔ pan akem, ke gate pan akem tɔ ke tï. Tɔ kɔc tï. Malesh. So, Malek kënë, Malek Secondary School. Yen wäär, Malek wäär yen ke cïn most of the IDPs ake cï kɛ̈r thïn, but man acï ke bɛ thaar wei, man ee kërac arëët. So, wɔ ka jäl bɛ̈n bei ai pan jak, wɔ jäl tuɔl marɔr tu. Jäl tuɔl marɔr tu. Këde nɔn yï cɔl Manga ten. Ajak baba thok. Ajak baba ke cak tïŋ. So, ai pan jak ke deserted, acïn raan tɔ̈ la yɔt thïn. So, kënë en ke Manga ten. Man en ye police station, deserted. En ke gɛ̈r wɔ thïn. And to make it funny, wɔ jɔ tuɔl marɔr tu. Lath acie lɔ piny. Ke marɔr tu tɔ wɔ thïn. So, Alian Clinic ke jɔ thiëk thok. Pan akem Victoria. Thiëk thok. Marɔr tu cï thiëk thok, cï shut down. So Marɔr one en ke jël protected. So thiëk ke jal looi cäär baŋ. Can ago Marɔr one ago protected. Marɔr two cï shut down. Marɔr two ënë, ke man cï thiëk thok. Wɔ jal tuɔl cäär kɔ̈u Marɔr one. Wɔ jal tuɔl. So kënë en ke paan Majur Nhial Makɔl thok. Në kë cï baai cïn Bor arëët, kënë ke cïn kɔc juëc, kɔc juëc acï ke cuɔ week, ala piny Mangala, wala piny de Bor, ala Juba, cï ke tïŋ wa thok. Acï aboor, acï ke cuɔ wei bɛ̈i. Oh.